Hallelujah, praise the Lord. Sabse age bhal din, bhal time karne ami khan laga Prabhu Isor ke bishi dhanyabad di ase. Aji bi ami khan laga jivan nimite Isor laga kotha olop share kuribo. Ami khan etu dunia te hodai thakibole aha nohoi. Ekdin toh ami khan sob etu prithibi chari kena jabole ase. Ami khan sabo Hebrew chapter 13 verse 14 te koa ase. Kile mane yate ami khan nimite hodai thakibole laga shehar nai. Kintu ami khan toh ki ahibole ase, etu kihe rukhi ase, eneka koa ase. Etu karne ami khan bhal kam kuri kena age jabo lage. Hodai etu yad kuribi, ami laga ghor toh etu dunia te nai. Apni etu dunia te ki dikhi pai ase, etu khan sob temporary he ase. Second Corinthians chapter 4 verse 18 te pai ase. Ami khan suku para ki dikhe, etu khan sob temporary he ase. Hoile bi ki suku para nai dikhe, etu toh eternal koa ase. Etu matlab, life is temporary, but heaven is eternal koa ase. To ami ekta question hudibole mon ase sob manu logote. Apni laga jivan toh kineka thaki ase? Etu prithibi te dhuni manu, sundor, poisa, gari, bhal bhal ghar khan, etu khan sob temporary he ase. Temporary he ase koa ase. To apni etu khan sai kena apni laga mon juli thaki ase naki? Apni laga mon satisfied na kuri kena ase naki? Hey, etu khan sob bi temporary he ase, harai jabole ase ekdin toh. Etu karne apni etu khan na sai kena Isor para ketia bi naharia laga jivan rakhi dia toh bisari jabi. Ami khan sabo First Timothy chapter 6 verse 7 to 8 te koa ase. Kile koile ami khan eko bi ana nai, aro etu prithibi para eko loi jabo naparibo. Kintu kha loa aro kapra thakile etu para ami khan khushi thakibo. Eneka koa ase. Etu karne apni ki thaki ase, etu para mon khushi para thakibi, aro Isor ke mahima kuri thakibi. Every situation in life is temporary. So when life is good, make sure you enjoy and receive it fully. Apni laga life te, ami khan laga life te temporary he ase, etu karne apni laga life te ki bhal din ahibo, etu time te khushi para Isor ke bhal kam kuri kena Isor ke mahima kuribo, Isor ke dhanyabad di thakibo lage. And when life is not so good, remember that it will not last forever, and better days are on the way. So ami khan laga biya din ahile bi ami khan chinta nokuribo, mon dukh nokuribo. Kile koile etu khan toh bishi din karne nohoi. Etu toh dunia laga niyom ase. Ami khan laga life te etu khan sob face kuri kena journey kuri ase ami khan. Etu karne ki ki situation hoile bi ami khan Isor ke napahori kena, Isor logote prarthana kuri kena thakibo lage. Ami khan laga life toh temporary ase, aji bi jabo pare, nohole kali bi jabo pare. Ami khan James chapter 4 verse 14 te koa ase, apni khan kun aha kali ki hobole ase najane, apni laga jivan toh ki ase? Kile mane apni ekta dhunga nishina ase, kintu olop deri nimite olai aro piche te harai jai, eneka koa ase. Etu karne ami khan hodai tayar kuri kena thakibo lage. Ami ketia etu dunia chari kena jabo, nahara laga ghar te thakibo, eneka mon dangor kuri kena prarthana kuri thakibo lage. Hoile bi apni etu dunia te suku para dikhia khan sai kena apni biya kam kuri thakile, apni temporary hara ja laga saman jinis khan, dunia laga chis khan sai kena biya kam kuri thakile, apni ketia moribo, apni ketia moribo, apni laga ghor toh norok te hobo. Isor para ketia bi nahara laga jivan ghor rakhi dia toh apni thakibole naparibo. Etu karne Bible te koa nishina, ami khan suku para dikhia te nohoi kena, suku para nadikhia heaven te ami khan laga ghor, eternal life toh bisari kena jabo. Kile koile ami khan etu dunia para suku para ki dikhi ase, etu khan toh sob bi temporary he ase, harai jabole ase. Etu karne ami khan dunia te dhuni manu khan, sundor manu khan, ki ki chis khan ami khan dikhia khan toh, etu khan sai kena ami khan mon te biya bhabna nokuribo, biya kam nokuribo. Etu karne ami khan laga life, temporary life toh kineka thakibole ase koile toh, etu dunia te Isor para apni ke dunia te potha toh tai laga bhal kam kuribole apni ke pothaise de. Aro apni ketia bhal kam kuri kena ahibo, tai para bhal apni ke present dibole rakhi di kena ase to. For example, ekjon manu para manu ekjon ke hazara kam kuribole matise, kam kuribole dise, aro tai kam khatam hua piche te poisa de dona, hazara de dona. Etu nishina, Isu para bi ami khan ke kam kuribole dunia te pothaise de. Etu karne ami khan etu kam khatam hoi kena jaise koile tai para ketia bi nahara laga jiban ami khan ke rakhi di kena ase to. Etu karne ami khan laga life, temporary life journey kura time te ami khan bhal kam kuribo lage de. Dunia laga hara ja laga, suku para dikha laga, hara ja laga saman khan, etu khan ke nasai kena ami khan ketia bi nahara laga jiban Isor para rakhi dia laga etu sai kena bhal kam kuri kena Isor para ami khan ke dunia te potha toh bhal kam kuribole pothaise. Etu karne ami khan bhal kam kuri kena jabo de. Etu short message apni khan ke share kuri dia ase. Biswas ase, sob manu huni kena ashish pabo. God bless you all. Thank you.